Khale komwazikana, ena akhala akupita mbali yawo, kwena mbali yawo, kwena mbali yawo. Sindidziwa kuti ngati ya Malawi Red Cross mwakhala mukhala ndi malo amodzi kapena inuyo ntchito yanu mugwire motani, muzilondola ndani? Ife ngati bungwe la Malawi Red Cross tiyesesa kuti tiyende madera onse. Tili ndi mavolontiya athu amene aziyenda ndi magulu ena, koma ndithu takonzeka motero. Tamulanso mablanketi kuti mwina mwamwayi anthu atati apezeka akumva kuzizira kwambiri, kuziziradi. Mablanketi tikhoza kuwatani, tikhoza kuwapasa. Ife takonzeka motero ndithu. In terms of mwina capacity, nkhani ya first aid muli nayo yochuluka motani? Capacity yanu ndiyotani? Ifeyo capacity yathu ndithu ndiyonena kuti tabweresa ma first aid kit maseti atatu. Komanso tachitika mwayi kuti tili ndi anzathu achipatala amene timagwira nawo ntchito limodzi. Ndiye tikaphatikiza mphamvu zathu zimene tili nazo, kuphatikizanso anzathu achipatala, tikuganiza kuti tikhoza kufikira ndithu ntchito yonseyi, kuthandiza moyenerera. Chabwino, ayi, tikhalebe tikucheza popeza kuti tangoyamba kumene. Tikhalebe tikulondolana kuti tiyende motani. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Tathokoza. Amenewo ndi a Felix Washon amene achoka ku Malawi Red Cross nawo kutipasa chithunzithunzi kuti ayende motani, ziyende motani ndipo akonzekera motani. Koma apa ndilinso ndi mmodzi mwa amene amayang'anira nkhalango imeneyi ya Chikangawa kuti atipase chithunzithunzi kuti tikati Chikangawa kamene Vipsa timakamba nkhalango yotani. Ndi choyamba ndikulandireni pa programu yathu. Zikomo kwambiri. Mwina Mungu akumbusanso Amalawi dzina lija komanso udindo wanu. Dzina langa ndi Nathaniel Nthala, forest manager ku Raiply. Tipase chithunzithunzi, ndi nkhalango yotani imene tili? Nkhalango ya Raiply, of course it's 20,000 hectares, koma ili magawo oti kuli Kalungulu Charge, Chikangawa Charge komanso Champhoyo Charge. Tsono mbali imene tichite concentrate kwambiri ndi ya southern part imene ili Kalungulu Charge, yeah. Kusonyeza kuti mwina ma leader amene mwamva akulondola mbali yake kumeneko. Yalondola mbali ya Kalungulu Charge. Mwina inu munamva zotani kuyambira dzulo kufika tsiku la lero? Of course dzulo tinapita ku meeting ya fire sensitization, ndi tachoka kumenekoko tabwerako mochedwerapo, ndi pamene timadzamva kuti koma mufunika mubwerere ku ofesi msanga before taking lunch. Twafika ku ofesi kuja pamamane kuti ayi, mukhala in the rescue team yoti tipite mnkhalango, mutsogolere anthu amene akupanga search galimoto amene ndege ya vice president, yeah. Kotero kuti inuyo mwina nangasi tidziwa mumakhala ndi asilikali anu nkhalangomu oyang'ana nkhalango, otetezera nkhalango yanu, simunamve chilichonse kuti mwina kuona pena paliponse china chake chochitika, kaya mwina sound kumene kapena ndege kudutsa, simunamve chilichonse? Of course ndege inadzaoneka chakummawa around chama 9 o'clock, koma imakhala ngati imayenda mwafupi kwambiri. Sinakwere kwambiri, koma itangopita towards Mzuzu upobwerako kusinaonekenso. So ndikuti mmene imaoneka inali kupita ku Mzuzu? Imaoneka kuti ipita ku Mzuzu. Ndi mwina chikukupasani idea kuti mwina tipite mbali ya ku south imene mukambiramo, chikukupasani chilimbikiso kuti mwina ngukapezeka ameneko ndi chani? Nthawi imene timapanga yamba kwa rescue team anatifotokozera kuti it's within uchokera pa tower imene ya ku Raiply ya telecoms. Amati within radius ya 10 kilometers. Kilometers, yes. Yeah, so that area falls under Kalungulu. Yeah, that's why I'm saying kuti we should concentrate nkhani ya Kalungulu. Chabwino. Ndithu. Ndi mwina pakadali pano chimene chikuchitika ndi chani ngati mwafufuza nanunso, panopa chikuchitika ndi chani kwenikweni? Pali panopa nkone kuti MDF komanso apolisi ndife aku Raiply tonse tili pano pa CPI pa old airport ya boma. So, kuti tinyamuke ulendo pita kuti tipite nkhalangomo, yeah. Ndesinzo kuti mwakonzera zotani, anthu ayende bwanji nkhalangomo, chifukwa tidziwa kuti nkhalango ndi yayikulu imene wakambira over 20 hectares yanu. Mwina mwapanga ndondomeko yanji kuti anthu ayende motani? Squad yathu lero litachita cancel ntchito zonse za ku field, ndi squad yonse ili yoti ithandizana ndi anthu, ikwera magalimotowa kuti azikalondolera anthu wonse amene amapanga ma patrols in forest, tapanga kuti achite join rescue team, ndithu ndithu. Ena makamba zoti mwina ngati anthu amene tingapeze ali alive nkhalangomo moopsa, tikwamba mna nkhani ngati ya nyama, muli nyama zoti zoopsa nkhalangomo? Zoopsa kwambiri nyama mulibe, koma mwina zikhoza kukhalapo zoona kuti mwina koma zosaopsa kwambiri ya. Okay, chabwino. Faina makamba mwina afisi chani sizingapezeke Of nkhalango? course afisi alimo, koma woti sisoti ndi ambiri ngati mene muna anthu akhoza kuganizira ndithu. Yeah, chabwino, tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Oyayi, amene mukutisatira, umene moto ndimene tikuchezera ndi anthu osiyanasiyana amene abwera kuno kulondola nkhani imeneyi ya kusowa kwa ndege imene inanyamula Mzanga Feston Malekezo, mwina mwake usanapitirize kwenikweni, timamva zonena kuti asilikali a MDF ali mkatikati mwa nkhalango. Ena mochuluka timamvanso malipoti usiku wa dzulo onena kuti anagona mu nkhalango momwemo kupitiriza process imeneyo yoyang'ana ndege imeneyi. Tikudziwa pofikira pano onena patipati kwenikweni mu nkhalango mungati? Ndimati timamva malipoti kuti anzathu a MDF agona mu nkhalangomu kupitabe kusakasaka ndege imeneyi. Nde ndikufunsa kunena kuti kucha kwa mawa lero tili ndi maripoti kunena kuti ali patipati kwenikweni mu nkhalangomu anzathu a MDF? Aha, okay. So chimene tamvetsedwa mamawa kuti ntchito imene akugwirira pakadali pano amwazikana, komabe ngakhale amwazikana ali ndi base ngati operating place imene akugwirira ntchito. Pamene pa ndi timati pa Chikangawa Trading Center, ndi pamene pafupi ndi trading center imeneyi ndi pamene akonza malo omwe iwowo akupangira operate. Koma in terms of where kuti panopa tingapange locate pati, apangana spread kuti aliyense amene angapeze china chake auze nzake. Sizikuyenda mmene zimayendera dzulo kuti timangolondolana ngati mdipiti, koma leroli achita mopangana spread. Ndikhulupirira kuti usiku wonso mwina kagwiridwe kawo ka ntchito kanali mofananirako. Komanso chimodzimodzi anzathu apolisi ndi ena, iwowa ngati apolisi iwo base yawo azipangira operate pa Old Airport ya pa Raiply, pamene pali galimoto zosiyanasiyana. Ngati mukuona chithunzicho, akuchita timati fallen kuti anthu adziwe kapena kuzikonzekeresa kuti ayi, apa tsopano tikuyamba. So imene inayonso imene mukuona chithunzimu ikhale base ya anzathu amenewa apolisi. Pamenepa ndi pa Old Airport ya Raiply Malawi, kuti agwirizane zochita, ayende motani, akupita uku. Feston, udafotokoza kunena kuti anthu amene amakhala moyandikana ndi nkhalangoyo akhala kuthandiza ntchito imeneyi, akhala akutani kwenikweni? So anthu amene amakhala kunoko kwambiri afuna ayuzenso timati local expertise, because anzathu inde apolisi kamene a MDF amakhala ndi ukadaulo wawo, komano local expertise ndimene makhaso yofunikira kwambiri. Ndi nchifukwa chake awauza kuti bwanji nanunso mutabwera mutilongosolere mmene mmayizira nkhalangoyi, popeza kuti ma locals amakhala kuti uno nkwawo, akuiziwa bwino lomwe nkhalangoyi, akudziwa mmene angayendere. Ndi nchifukwa chake tinakuoneserani truck ija kuyambirira kuja inanyamula ma locals osiyanasiyana. Awatu ndi ma locals amene ena amagwira ntchito nkhalangomu ku Raiply makamaka. Mmene anafotokozeranso Nathaniel, amanena kuti apanga cancel ma operations onse a tsiku la lero, kuti palibe amene agwirenso ntchito za Raiply. Ntchito imene igwirike tsiku la lero ndi yothandizira kufufuza ndege imeneyi. Ndiye iwowo anawonso apanga deploy mogwiritsa ntchito ukadaulo wawo wa local, kuphatikizirapo wa hybrid imene anzathu apolisi amadziwa, kuphatikizirapo wa MDF. Cholinga nchonena kuti kusakasakako kukhale ngati kupanga intensify. Ndi mmene mukuonera mchithunzimu, ndimene zikuyendera, akhala ngati kuwapasa malangizo kuti tiyende motani. Mkulu woyang'anira nkhalangoyi, pamene umacheza naye poyambirira, Feston, ananena kuti kuyang'anako kupange concentrate kwambiri gawo lakumwera kwa nkhalangoko. Ndiyesa kuti gawo limene ndi limene lopangidwa cover makamaka ndi radius ija imene imafotokozeredwa kuti mwina mwake mutha kupezeka kuti ndege ili malo amenewo. Tikudziwa zonena kuti anthu amene apangidwa deploy kuchita process imene yoyang'ana alipo ochuluka motani? Komanso by estimation, mwina mwake patha kutenga nthawi yochuluka bwanji kuti tipange cover nkhalango yonseyi ndi area yonseyi moyang'ana? Okay, so what we know as of now is that anzathu apolisi, they are over 200 or 250, according to the commissioner here, amene akuyembekezereka kuti abwere malo ano kulowa nkhalangomu kuthandizira kusakasaka. Ndekuti this includes ma locals. I am not very sure about anzathu a MDF kuti abwera ochuluka motani, koma ndikuyankhula pano ndaonako matata ena akubweranso kuzasiya anthu ena pano. Iyi ndi tata ya MDF. Komano if we say kuti akufunikira anthu ochuluka bwanji, that one we can't say because ndi chinthu choti changoti zizimusa. No one knew about it, no one knows about it, no one knows where exactly the plane might be at this particular time. So we can't conclusively say kuti we need this so many. We might need two people, three people, 1,000. Komano chomwe chikufunikira pakadali pano, mmene afotokozera, ndi nkhani yoti kungogwirana manja, kumwezekana kuti tiyang'ane, chifukwa area imene ikuyang'aniridwa is less than 20 hectares ya kumene akukamba kuti kuchalungulu kumene tikupita. Ndi area yaying'ono, siyayikulu kwambiri, because the total hectarage ya Raiply ndi about 20,000 hectares. Nde ndikhulupirira kuti population imene ilipo ya anthu azachitetezo, ma agencies osiyanasiyana, is enough to help. Komano pakufunikirabe thandizo lambiri loti libwere kuno, pakufunika zambiri. Nangasi awa ndi anthu, nthawi ina fatigue izakhala kuti amenya, madzi azafunikira, nkhani ngati ya technology izafunikira. Akambapo anzathu a Malawi Red Cross kuti nawonso abwera nawo ukadaulo wawo pambali popereka chithandizo, komanso mwina abwera ndi madrone mmene mwina akufunikiranso pakadali pano. Nde mwina chithandizo inde chikufunikira. Feston, mwina usanapitirize pamenepo, dzulo pamene iwe ndine timacheza pa wireless nkhani yokhudzana ndi yomweyi, unafotokoza kunena kuti nyengo sinali bwino ndithu mu nkhalango ya Chikangawa, kunali chifunga komanso kunali mphepo yosakhala bwino. Lero kwacha bwanji kumeneko? Ayi, lero chimozimozi, kuja kwake ndi kozizira kwambiri. Apa ndili ndi mzanga Obert, nayenso akudandaula kuti kunja nkozizira kwambiri. Ndekuti chifunga, unali chifunga mamawa amene timabwera. Ndikhulupirira kuti mkatikatimu ndekuti kuliso mosakhala bwino. Pamene tayima pano ndi pali ngati pa airport ya anzathu a Raiply, pakuzizira ndithu. Ndekuti ndikhulupirira kuti mkatimu muliso mphepo. Ndikhulupiriranso kuti mwina mmalo ena chifunga ndithu chilimo. Mwina nkutheka tinaona kapena amene amayendesa ndege anena kuti akoma nkhalangomu ngati simuoneka bwino, chifukwa nkhani ya weather, kuzizira, mvula zambapo ndithu 4 days ago. I think lero lonse zinasintha kwenikweni, mwina masanawu kutha kusinthirako, popeza kuti nyengo imasinthasintha. Tingoyembekezera kuti mwina ziyende motani. Koma mukaona muchithunzimu, zakathadi mwina mukudulako pafunso lako, ngati mukuona bwino lomwe, I think agawana magawo anayi ya polisi. I think aliyense ndi tumene pakhala kuyenda matimu matimu, chifukwa cholinga ndifuna kuti aliyense ayende mwake mwake. Ndi pali matimu anayi amene apangidwa apa, ndikhulupirira ayenda motero. Mwinanso ngati mukuona mithunzimu, mbali uko akukunganso matent. Paja ndinafotokoza kuti pali chiyembekezo kuti iyi ikhale operating base ya anzathu wa polisi kupita mnkhalangomu. Ndipo chitika zambiri pano, pabwera galimoto zosiyanasiyana. Ndaonakonso anzathu a intelligence dzulo thabi, ngati mukumbukira ndinakamba kuti si apolisi okha, si a MDF okha, komanso pali ena a intelligence amene nawonso akubweretsa ukadaulo wawo wa kafukufuku kuti kodi angachite motani. Nde mwina posachedwa apa tikhale tikunyamuka kuti mwina tilowere chaku the south end of this forest kuti tikaone kuti mwina zikuchitika motani. Koma mwachidule ndimene zikuchitikira. Tikhalibe tikupasirani ma updates osiyanasiyana as the day unfolds, unless there is any pertinent issue that we have to talk about. Koma mupereka chithunzithunzi ndimene kwachera kuno, ndimene kulili, ndimene apangira plan yawo apolisi. Anzathu MDF nawo ali kale uko. Of course pano taonanso pabwera ena. Ndikhulupirira kuti zambiri zikhalibe zikuchitika, kapena mwina posachedwa pa mwina ndingoyankhulanso ndi mzanga Sam. Kuti nayenso tingomva kuti watola zotani, chifukwa choti nakamba kuti ayi, sindili ndekha, ndili ndi anzanga ena, Samkhalimira, Bernard Mhone, tili ndi Obert Mkangama amene akuthandizira pa makina apa. Cholinga nchofuna kuti we shouldn't miss any detail. We should give you bit by bit or minute by minute coverage of what is happening, because this is a national issue, it's a national tragedy. Ndekuti posachedwa apa ndikhale ndikuyankhula naye kuti naye ndingumva kuti watola zotani. Koma mwina apa ndili ndi Blessings. Blessings ndi correspondent wathu, nayenso amapezekera konkuno kumzimba, makamaka uku nchakuboma uku. Sindidziwa kuti iyeyi wapeza zotani, koma mwina choyamba ndipase moni. Wadzuka bwanji, Blessings? Tadzuka, inu mwadzuka bwanji? Ndathokoza. Tilongosolere kuti mwina iwe ndi chani chimene wamva, ndi chani chimene wapeza pakadali pano? Chomwe ndikudziwa nchonena kuti tili pa Raiply, pomwe ndingana kuti ndi pamalo pomwe anthu akufikira kuno kumzimba. Ndiyeno achitetezo, apolisi komanso asilikali a MDF akupitirira kubwera pamalo pano. So pamalo pano pali anthu ochuluka kuti nthawi ina iliyonse anthu amenewa amwazidwe kuti apite mu nkhalango, madera osiyanasiyana, kuti akafufuze kuti ndege imeneyi ili pati. Nde mwina wamva zotani kuti kuchoka pano tikuyenda motani? Tinakona mozungulira zungulira, tikuyenda motani from now? Sanafotokoze bwinobwino kuti tiyenda motani, koma chomwe ndikudziwa nchonena kuti anthu amenewa akhala magulu osiyanasiyana, kuti ena alowere uku, ena alowere uku. Akasimikiza kuti ndi madera ati ndi ati, tikhala kuti tikuwauza Malawi kuti adziwe kuti tikupita madera ati ndi ati. Ndinaona ma locals, anthu a madera akuno, amene nawonso nkhalango amayitsata bwino. Mwina kuona kuti zimenezi zithandizire motani kupanganso involve anthu ngati amenewa? Anthu amene andofunika kwambiri, chifukwa anthu amenewa ndi amene amadziwa dera limene la Raiply lonse, chifukwa nkhalango imene ndi yayikulu kwambiri ya Chikangawa. Ndiyeno anthu amudzi ndi amene angafotokoze bwinobwino kuti tiye tidzere njira iyi, tikatulika pakuti, tiye tidzere kwakuti, tikatulika pakuti. So anthu amenewa ndi amene atithandizire kuti atilondoloze bwino lomwe madera omwe tikuzungulira kuno ku Raiply. Ayi, chabwino, tathokoza kwambiri, Blessings. Zikomo kwambiri. Amene ndi Blessings, mmodzi mwa Chabwino, Feston Malekezo, ngati kuti mva ndithu bwinobwino umene kuti funa tikupaseni mpata kuti munyamuke, mwina mwake mupitenso ndithu mbali ina. Ndi china chilichonse chikamachitika ndithu kumeneko chimenenso tikufunika kuti tidziwe, you get in touch with us kuti mutipange update. Yeah, ndathokoza kwambiri nzanga Yankho komanso Thabi. Tikhalebe tikubwera pano tikachoka malo ano kupita malo ena kuti tipitizebe. Chabwino, mtolankhani wathu Feston Malekezo pamenepo tifotokozera mwatsatanetsatane mmene zikukhalira ku Mzuzu pamene search party ikadapitirira kusakasaka imene yasowa dzulo mu mzindawu, ndege imene inanyamulanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima ndi wanthu ena okwanira 9. Nde akuti achitetezo adzadzana kale kumeneku, kugawana kunena kuti akhale m'magulu okwanira anayi, apite ngodya zosiyanasiyana za nkhalangoyi kusakasaka ndegeyi, pamenenso anthu enanso okhala komweku pafupi ndi nkhalango ya Chikangawa alinso mbali yomweyi kufuna kuthandizira pamenepo. Taona anzathu sa Red Cross, Tabi, kuti so they have joined the party. Tinaona anacheza ndi a Felix Washon kufotokoza za mmene ntchito yawo iyendere ngati bungwe la Red Cross. Tamvanso kunena kuti iwo apititsa equipment, titero, yamakono kwambiri yotchedwa drone imene ikhoza kuthandiziranso kwambiri ntchito imeneyi. Tamvanso kuchokera kwa amene amayang'anira nkhalangoyi, a Raiply, amene amafotokoza zakukula kwa nkhalangoyi komanso gawo la nkhalango limene ali nayo chiyembekezo kunena kuti anzathu achitetezo akhale akuchilimika kuti ayang'aneyang'ane. Afotokoza paja akwashoni nkhani zogwirizana ndi ma drone. Zangondikumbutsanso zimenenso abafotokoza nthambi ichokera ku MUST yesterday, kuti nawonso ali pa ulendo kumeneko kuti akathe kuwulutsa ma drone ndi kuthandizira nawo kusakasaka pamene ndege imeneyi ili. Feston anafotokozanso, Yankho, kunena kuti pafunike chithandizo chambiri. Timafotokoza tikuyamba kumene programuyi kunena kuti nthawi ngati imeneyi, nyengo ngati imeneyi, ngati dziko timafunika ndithu kubwera limodzi, kugwirana manja, kuthandizana. Kwambiri. Koma chinanso chimene timafuna kuti titsindike ndithu kwambiri ndi chinthu chimene tayamba kuchiyankhula kuyambira dzulo, nchonena kuti Amalawi tikuyenera kukhala osamala, makamaka pofuna kutulutsa nkhani zogwirizana ndi zimene zikuchitikazi. Tizindikire kuti nkhani imene njofunikira ndithu kwambiri, komanso ni nkhani imene tikufuna kuti ikhale yopereka chiyembekezo makamaka. Kwa iwonso amene mabanja awo, makamaka anthu amene ali pafupi nawo, abale awo anali nawonso ndiko ndege imene, ndi chonde chonde tikhale tosamala pofuna kupereka uthenga umenewo. Ife ngati Times Group ndife odzipereka pofuna kupasana uthenga umenewo, ndi osatenga uthenga kwina kulikonse kumene kuli unreliable. Wonetsetsani kuti uthengawo ukuchokera malo amene ali timayembekezera kuti akuyenera kupereka uthenga umenewo modalirika. Komanso yankho zikukhudzana ndi umunthu zimenezi. Tokha tidzingodziwa ngati Amalawi kunena kuti nyengo ngati imeneyi sibwinonso kumatchukitsa nkhani zosakhala bwino kapena kumapanga zinthu pa masamba athu osiyanasiyana a mchezo ndi cholinga chokuti kaya tikhale ndi followership yambiri, kaya tikhale ndi ma likes ambiri. Tikukamba za miyoyo ya anthu ngakhalenso mabanja awo. We'll take a short break and we'll be back with today's segment of What's in the Papers. The Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. Excellent customer service is our goal. Contact Customer Experience Center for inquiries, complaints, booking of adverts and other services. The Times Group is the first media house to exist in Malawi in 1895 under the name the Central African Planter. The Times Group is the first and only conglomerate in the media industry to diversify beyond media into Korea with Times Korea and publishing with Dzuka Publishing subsidiaries. The Times Group is the first and only media house owning newspaper, television, radio and digital platforms. In Malawi, the number one television is Times, the number one radio is Times, and the number one newspaper is Times. The Times Group is moving with the times by embracing technology to conveniently transmit information to Malawians through Times 360 Malawi. Level up, advertise with the best. The Times Group, beyond media. This Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Banda asks hard-hitting questions on your behalf. Inuyo mmasakaniza za chalichizi mwina mzitsamba kapena mwina ndi ma covenants ena ake. Iwe, mene ndavalira muchoncho ineyo ngamapanja zitsamba. What are you optimistic 2025 muwina? We see ourselves as navigators enveloped in a heavy storm, and if we keep our course, we are setting the horizon of clear. Times Exclusive, every Saturday from 8:30 p.m. and a repeat on Sunday from 4 p.m. And you are the change that we have been waiting for. Kusintha kumene Amalawi akhala akulilira nkumangoti kodi kubwera liti, kodi kubwera liti, kubwera liti, kupyola mwa voti yawo povotera Chakwera, kusintha kuchakuona mchoonadi. Are you running? Yes or no? Many calls have been made. Yes or no? And I'm flattered. Serious leaders talk to serious Malawians through Times Exclusive. It's about time. Tsiku ndi tsiku timakumana ndi nkhani zina zongomva, zina zodabwitsa zomwe zimatisiya ndi mafunso opanda mayankho, monga zinachitika bwanji, zinachitikira kuti, komanso zinachitika liti. Titsatireni pamene tikufukula zoona za nkhanizi poonera Times Investigation pompano pakanema wa Times. It's about time. The Times Group inakhazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. Your dependable courier is back. Times Courier, ready to serve you in time. Convenient, secure, dependable, and value for money. Drop your parcels at the Times Group offices in Blantyre, Zomba, Lilongwe, and Mzuzu, and 6 stationery and general dealers in Mangochi from 8 a.m. to 5 p.m. every day. Times Courier operates on the following routes: Route 1, Blantyre to Lilongwe. Route 2, Lilongwe to Mzuzu. Route 3, Blantyre to Zomba to Mangochi. Contact Customer Experience for more details. Times Courier, always in time. It's about time. This Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Banda asks hard-hitting questions on your behalf. Inuyo mmasakaniza za chalichizi mwina mdzitsamba kapena mwina ndi ma covenants ena ake. Iwe mene ndavalira choncho ineyo ngamapanja zitsamba. What you optimistic 2025 muwina? We see ourselves as navigators enveloped in a heavy storm, and if we keep our course, we are setting the horizon will clear. Times Exclusive, every Saturday from 8:30 p.m. and a repeat on Sunday from 4 p.m. And you are the change that we have been waiting for. Kusintha kumene Amalawi akhala akulilira nkumangoti kodi kubwera liti, kodi kubwera liti, kubwera liti, kupyola mwa voti yawo povotera Chakwera, kusintha kuja akuona mchoonadi. Are you running? Yes or no? Many calls have been made. Yes or no? And I'm flattered. Serious leaders talk to serious Malawians through Times Exclusive. It's about time. Welcome back, and of course, welcome to the final segment of the program. This is What's in the Papers, a quick look at some of the stories making headlines in today's papers. As is always the case, we have the Daily Times and the Nation newspaper. But on the front page of the Daily Times newspaper is a story that we have also been talking about since yesterday. A nation in anxiety as Chilima's plane goes missing. Malawians yesterday went to bed gripped by anxiety following the missing of a plane that carried Vice President Saulos Chilima and 9 others on their way to the burial ceremony of a lawyer, Ralph Kasambara, in Nkhata Bay. The front page of the Nation newspaper, Nation on Edge. By midnight yesterday, mist remained on the fate of Vice President Saulos Chilima and 9 others aboard a Malawi Defense Force MDF aircraft that went missing soon after failing to land at Mzuzu Airport. Tikadali pa nkhani yomweyi, pali nambala imene mzathu amaka atikonzera kuti kupangira ena amene muli ndi information ina iliyonse yogwirizana ndi kuyang'ana kwa ndege imeneyi, kuti mufunanso ndithu mpange report, ilipo toll free number ya 261 imene mutha kuyimba nkupanga report ngati mwaona china chilichonse chimene chingathe kuperekapo uthenga wofunikira pogwirizana ndi kusowa kwa ndege imeneyi. Komanso tinene kuti ma network a Airtel ngakhalenso TNM ndi amene angayimbe ndithu toll free line imeneyi. Kutheka mwaona china chake, ingoyimbani kumeneko ndithu. Mungobwerezanso, nambalayo ndi 261, 261. But progressing to a different story, still on the front page of the Daily Times newspaper, is supposedly, to be more precise, health worker strike hits patients hard. A strike by nurses and physician assistants yesterday brought Malawi's already fragile health system to its knees as patients failed to access basic services in government hospitals. The second page of the Nation newspaper, Ralph Kasambara walks his last mile. Family, friends, and associates of fallen lawyer Ralph Kasambara yesterday braved rain showers to escort him as he walked his last mile on earth at Chijere village in Nkhata Bay district. There is a similar story on the third page of the Daily Times newspaper, so I'll have to skip that one and progress to a different one on the second page of the paper. Research shows Malawi's carbon dioxide on the rise. Research conducted by the Center for the Green Economy in Developing Countries, a United Kingdom-based organization that assists developing nations in transitioning to a green economy, shows that Malawi's carbon dioxide emissions have increased steadily since 1990. On the third page of the Nation newspaper, health staff strike, patients get stuck, and it reads, public health facilities workers yesterday downed their tools to push government to implement their increased allowances, a development that left patients stranded. A concerning story on the fourth page of the Daily Times newspaper, Minister admits Malawi too expensive for tourists. Minister of Tourism Vera Kamtukule has admitted that Malawi is one of the most expensive tourist destinations, which affects the country's tourism sector. Kamtukule said that even though the country has many beautiful tourist sites, the high cost of visiting the places keeps most tourists away. 100 mining licenses at risk over delays. This is on the fourth page. Delays to roll out operations have put at least 100 mining companies at risk of losing their licenses, it has emerged. Still on the fourth page of the Daily Times, protect persons with albinism during polls. APAM, the Association of Persons with Albinism in Malawi, APAM, has called for the protection of persons with albinism during the 2025 general elections. Malawians are expected to vote for president, members of parliament, and ward councillors in September next year. Donors hail 910 billion kwacha Shire Valley project. This is on the seventh page, and it reads, development partners in the agriculture sector under the Donor Committee for Agriculture and Food Security have hailed progress made on the Shire Valley Transformation Program in Chikwawa District. A heartbreaking story at the back page of the Daily Times newspaper, something that also happened yesterday afternoon. Heartbreak for Flames. Malawi national football team, the Flames, yesterday suffered their second defeat in the 2026 FIFA World Cup qualifiers following a 1-0 loss to Equatorial Guinea at Estadio de Malabo in Equatorial Guinea. Councils told to improve services. This is on the eighth page. Ministry of Local Government, Unity and Culture Director of Chiefs Charles Makanga has urged district councils to utilize resources they receive to improve the well-being of people. He said this on Saturday in Rumphi District during the dissemination of the 2023 Local Authority Performance Assessment results. We have more stories in the Daily Times newspaper. For exclusivity over the stories that have been published therein, make sure that you grab a hard copy going at 2,000 kwacha. You can also subscribe to the e-edition by visiting www.times.mw/-edition. With half the price of the hard copy, you get access to the Daily Times newspaper with an over 2 years archive of the very same paper, the Malawi News plus the Sunday Times. Otherwise, it's time for us to go. Tikhale ndithu tikulumikizanabe ndi Feston Manekezo, Sam Kalimira komanso Obed Mkangama kuti titsatire komanso titsate zatsatanetsatane wa ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Klaus Chilima, imene pakadali pano sinapezekebe. Catch up with the latest developments as they unravel either on Times TV, our Facebook page, Times 360 Malawi. You can also get yourself acquainted with the stories as they unravel on Times Radio. Coming up on top of the hour, 8 o'clock, will be our English news bulletin, so be on the lookout to find out some of the stories also making headlines in that bulletin. I'm Tabi Kamangala Mwenifumbo. My name is Yanko Seunda. Have a good one.